Iko naisidi mikhumu, chini baganni mikhumu, mikhumu chama jat. Iko oro takari bo bwsajak, oro hao bo rungsa, iko laiphang, chini baganni chamani laiphang, rubber baganni. Mo khai mikhumu, buphangni mikhumu. Noro twi mikhumu rok paina hin phansi manya. Bwswk thogo awandoro chakhai, thas khe thogo. Omono tini awandoro chanai. Mo khai barsa se swk kuwarma. Nahadi dawang, dawang iko. Mikhumu. Iko mubuk. Mo khe kwtal ta, mo khe tehe kwcham iko. Khum bubar hai khe wngkha muisu, nahadi ba naithokmani thas. Iko mikhumu. Chini rubber baganni mikhumu omo. Nahadi. Oro saijak, takari o saijak. Oro takari o bo saiwi rikha. Tai iko mo sai tongo mo rungsa. Mo phalka hwnkhe oro no 100 teka rok mano, tei bisi bisi mano. Mo sesani se bisi rok wngano. Nai tongdi ang nono phunuk tongo mikhumu, buphangni mikhumu, mandagokni, silaini, omo mikhumu siniya rok chakhai thwiyo do kwbao. Mikhumu siniya rok ta chabaidi, omo hai sinijak mikhumu rokno chabaidi. Hambai aswkno phunuknai, norok nai tongdi ang tei phunukgano norokno eko laiphang. Chwng paisa na nangya chini bagano chadrop tongo laiphang. Chwng riwi narwgo hokya tanya. Hambai.